Hello, a h-uile duine. Hello, a Phàdraig. Hello, a Bhriain. Ciamar a tha thu an-diugh? Tha glè mhath, dòchas gu bheil sibh fhèin gu math. Tha mi gu math, yeah, tha mi dìreach gu tuath, chì thu sin leis na fìor chlis air mo chùlaibh. Tha, dìreach ainm agad ann a shin. Tha mise cho fada deas gu bheil a' ghrian fhathast a-muigh againn an seo. Dè a' Ghàidhlig airson fake news a tha seo air mo chùlaibh? Co-dhiù, carson gu bheil sinn an seo, a Phàdraig? Tha sinn dìreach an seo ag innse do dhaoine gu bheil Cèilidh nan Gàidheal a' tachairt Disathairne sa tighinn, a' chiad latha den Chèitean, Latha Buidhe Bealltainn, agus bidh mi fhìn aig a' chathair an t-seachdain seo agus cuide rium bidh Mairead Stiùbhart, bidh Eilidh NicCarmaig agus às Èirinn bidh fear piàna iongantach Ryan Molloy cuide rium. Math dha-rìribh, agus cò bhios a' dannsa? Ò, bidh a h-uile duine a' dannsa air feadh na dàrna aca, so bidh sin aig 8 uairean agus bidh e air a h-uile meadhan sòisealta, bidh e air Facebook 's air Twitter aig 8 uairean Disathairne sa tighinn. Math dha-rìribh. So 8 uairean, Facebook, Twitter agus YouTube. Nach buidhe dhuinn air Latha Buidhe Bealltainn. Nise, bidh thu a' glanadh, bidh thu ag èirigh gu tràth agus a' glanadh d' aghaidh san fheòir. Ò, mar a bhios tu fhèin, bidh. Mar a bhios mi fhèin, bu chòir, yeah. So, cha do smaoinich mi air sin. Co-dhiù, bu chòir e a bhith math. Bidh deagh oidhche againn. Bidh deagh oidhche againn le cinnt. Ok, well, chì mi oidhche Shathairne thu, ma-thà.